3. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku mau unboxing ini. Apa itu, Mas? Ini rahasia. Oke. Dibuka ya. Bismillah dulu. Bukan gitu. Apa ya? That's simple. Ini adalah nggak tahu. Aduh. Ini guys, aku udah kelihatan. Aku belum kelihatan. Untungnya ini punya adik aku nggak punya. Nih guys, ini tuh kayak langsung gitu loh. Lihat nih, lihat. Awas dulu. Isinya apa? Nggak tahu. Isinya apa, Mas? Wah. Ini jadi kita buka aja, kita robek-robek. Karena ini nanti juga mau dibuat. Jangan. Jangan untukku. Nah, Ambil. Guys, ini pemasakannya agak ya gitu. Guys, kita buka. Intip dulu Kak. Gini. intip, Kasih lihat ke. intip. Wah. Ini dibalik. Sepatu. Ada ininya guys. Lucu banget. Jangan digunting dulu. Coba dicoba dulu. Guys, ini ada ininya. Ini seperti biasa. Ntar dulu ya guys, aku mau ambil. Kita cobain. Agak kesini nggak kelihatan kamera. Cobain supaya pakai yang nggak ada ininya. Tapi nggak tahu. Yang beda. Nggak buka. Kayak gini. Baru udah dimasukin kakinya. Nggak buat. Habis itu kita ulit lagi tapi terus balikannya. Kalau udah pas kencengin ya udah. Kurang gede atau kegedean punya? Wow, enak. Awalnya segini. Kebalik sayang, kebalik nih yang ini. Dibuka dulu ininya. Ini dibuka dulu. Aku mau cobain satu lagi nih guys. Kayaknya bagus guys. Ringan nggak? Ringan. Saya ringan tapi squishy. Kita coba buka di sini. Nih ya, guys, baru yang nggak tahu cara itunya bisa nanya ke aku ya guys. Ini dikeluarin dulu ininya. Lihat guys. Salah. Nah, di situ ini dibuka. Di situ ini. Kas kakinya bukan yang itu. Pakai kas kamu Habis sendiri itu aja. Ini. Habis itu di sini. Kalau ke mall pakai itu ya, pemain-main ya. Kurang gede ya kak? Enggak. Kalau kurang gede di itu kak. Kok kayak ngepas banget kak? Tuh, udah mepet. Ya kan? Kemepetan gak? Ini boleh. Mana?
Coba aja. Sebenarnya itu bukan itu kegedean itu. Kegedean, lebih gede.